Las Fuerzas Armadas de Rusia han destruido a 260 aviones, 144 helicópteros y 1577 drones en lo que va de la operación militar rusa en Ucrania, informó el Ministerio de Defensa ruso. En total, desde el inicio de la operación militar especial fueron abatidos 260 aviones, 144 helicópteros, 1577 vehículos aéreos no tripulados, 356 sistemas de defensa aérea, 4135 tanques de guerra y otros vehículos blindados, 762 lanzacohetes múltiples, 3174 cañones y morteros, así como 4413 unidades de vehículos militares especiales, dice el comunicado. En particular, en las últimas 24 horas, los sistemas rusos de defensa aérea lograron derribar a un helicóptero ucraniano Mi-8 y 5 drones, así como interceptar 8 proyectiles de los lanzacohetes múltiples Uragan en las provincias de Kharkov y Gerson.